Bien-aimés frères et sœurs, un nouveau jour se lève, et dès les premières lueurs du matin, nous nous unissons dans la prière à travers le puissant psaume 4, un cri sincère qui jaillit de l'âme en quête de réponse, de secours et de direction. La parole déclare « Réponds-moi quand je crie, Dieu de ma justice ». Dans ce psaume, nous entendons la voix de celui qui se lève avec foi, convaincu que le Seigneur écoute, qu'il répond avec miséricorde et qu'il soutient avec justice. Même si l'angoisse tente de nous cerner, même si la nuit fut difficile, aujourd'hui, nous nous tenons devant Dieu, certains qu'il nous accordera soulagement, victoire et protection. Si vous, ou une personne que vous aimez, avez besoin de prière ou de délivrance, écrivez son prénom dans les commentaires. Nous allons intercéder ensemble. Et si vous n'êtes pas encore abonné, faites-le maintenant pour commencer chaque matin fortifié dans la présence du Seigneur. Maintenant, préparez votre cœur. Confiez cette journée à Dieu et priez avec moi. Le Seigneur est ici et il vous écoutera. Seigneur mon Dieu, en ce nouveau jour qui commence, j'élève ma voix vers toi et je te dépose toute la vérité de mon âme. Je ne cache pas mes combats, je ne masque pas mes faiblesses et je ne nie pas les peurs qui m'entourent. Au contraire, je m'approche de ton autel avec révérence, mais aussi avec assurance, car je sais que tu es un Dieu qui écoute, qui répond, qui agit avec puissance et justice. Ta parole, dans le psaume 4, déclare « Réponds-moi quand je crie, Dieu de ma justice. » Et c'est exactement ce que je fais maintenant, Seigneur. Je crie vers toi. Je crie pour obtenir miséricorde, pour trouver du secours, pour recevoir une direction, pour une intervention divine dans les domaines où mes forces ne suffisent plus. Je crie vers toi parce que je sais que tu n'es pas un Dieu lointain, mais un Père proche, attentif, puissant et juste. Réponds-moi, ô Dieu, quand je te crie du fond de l'âme. Réponds-moi quand tout autour de moi semble confus, quand les voix du monde veulent étouffer la tienne. Réponds-moi, Seigneur, quand l'anxiété veut voler ma paix dès les premières heures du jour. Tu es ma justice, mon avocat fidèle, celui qui me défend même quand je ne sais pas par où commencer. Je ne viens pas avec des mots parfaits, mais avec un cœur sincère. Un cœur qui s'ouvre devant toi, implorant ta lumière pour illuminer cette journée dès maintenant. Je crie vers toi, car toi seul peux m'accorder la paix que le monde ne comprend pas. Toi seul peux ouvrir des portes que personne ne peut fermer. Toi seul peux donner un sens là où il n'y avait que doute et incertitude. Et quand l'angoisse veut oppresser mon cœur, je me souviens, ô Dieu, que ta parole dit aussi, dans la détresse, tu m'as soulagé. Et c'est ce soulagement que je viens chercher ce matin. Mon Père, je te le demande, soulage-moi dès à présent. Touche mon intérieur, guéris les blessures que je cache aux autres, mais que toi, tu connais si bien. Délivre-moi des pressions qui pèsent sur moi dès le réveil, et enveloppe-moi de ta présence puissante. Que tout poids spirituel soit ôté, que toute flèche de l'ennemi soit brisée, que tout lien de confusion, de peur et de doute soit détruit au nom de Jésus. Seigneur, écoute ma prière et agis maintenant. Je ne veux pas porter aujourd'hui ce que j'aurais dû déposer à tes pieds. Alors, en cet instant, je t'abandonne tout. Chaque inquiétude, chaque défi, chaque pensée qui tente de m'éloigner de la paix. Je te les confie, car je sais en qui j'ai mis ma foi, ô Dieu de ma justice. Viens aujourd'hui avec ta main puissante dans les situations que je ne peux résoudre seul. Viens apporter des solutions là où les problèmes sont anciens. Apporte ta lumière, là où règnent encore les ténèbres. Apporte ta sagesse là où la confusion domine. Et plus encore, viens avec ton esprit habiter mon cœur pour que cette journée ne soit pas vécue selon ma propre force, mais dans la puissance de ta grâce. J'ai besoin de ta présence, Seigneur, plus que de toute autre chose. Sans toi, cette journée sera vide. Mais avec toi, même les jours les plus difficiles deviennent supportables, parfois même glorieux. C'est pourquoi je te supplie, ne t'éloigne pas de moi. Ne retire pas ton esprit. Renouvelle ma foi dès le début de ce jour. Verse une huile fraîche sur ma tête.
Remplis-moi de ton onction pour que je marche dans ton autorité avec discernement et sous ta protection. Seigneur, ta parole est vraie. Et si elle affirme que tu réponds au cri du juste, alors je m'accroche à cette promesse de toutes mes forces. Je ne prie pas en vain, je ne parle pas dans le vide. J'adresse mes mots au Créateur du ciel et de la terre, celui qui peut tout, voit tout, sait tout. Et c'est pour cela que je ne crains pas ce qui viendra, car je sais avec qui je marche. Je ne sais pas tout ce que cette journée me réserve, mais je sais qui tient mes jours entre ses mains. Je me repose dans ta souveraineté. Je fais confiance à ton contrôle, et même quand je ne comprends pas ton chemin, je choisis de faire confiance à ton dessein. Car je sais que même le silence du ciel cache un mouvement que je ne vois pas encore, mais je sais qu'il viendra. Je sais que la réponse viendra. Réponds-moi, ô Dieu, avec ta délivrance. Réponds-moi avec une protection invisible contre les attaques que je ne soupçonne même pas. Réponds-moi avec sagesse pour affronter les décisions que j'aurai à prendre aujourd'hui. Réponds-moi avec ta paix quand le monde voudra me déstabiliser. Réponds-moi avec courage quand la peur voudra m'imposer le silence. Réponds-moi avec ton amour quand tout semblera fade et sans couleur. Touche maintenant ma maison, ma famille, chaque lieu où je serai aujourd'hui. Que ta présence marche devant moi, que tes anges se positionnent autour de moi, et que tout esprit contraire soit repoussé et chassé au nom de Jésus. Qu'aucune parole de malédiction ne subsiste, qu'aucune flèche de l'ennemi ne prospère, qu'aucun plan des ténèbres ne trouve sa place. Car aujourd'hui, mon Dieu, ce jour est à toi. Je te consacre chaque heure, chaque rencontre, chaque choix, chaque pas. Tu es mon refuge, mon rocher solide, ma justice éternelle. Et même lorsque mes mots me manqueront, que mon cœur ne cesse jamais de te crier. Apprends-moi à te faire confiance, à attendre en silence, à entendre ta voix au milieu du tumulte du monde. Que je marche aujourd'hui les yeux spirituels ouverts, les oreilles attentives à ta direction, le cœur ferme et confiant. Car tu ne m'abandonnes pas, tu ne m'ignores pas, tu ne te lasses jamais de moi. Tu es fidèle, même lorsque je chancelle. Tu restes, même lorsque tous s'éloignent. Et c'est pourquoi, Dieu de ma justice, je me livre entièrement à toi. Et je répète encore une fois, réponds-moi quand je t'appelle. Et que ta réponse transforme non seulement ma journée, mais tout mon être. Seigneur, alors que je poursuis cette prière, je déclare de tout mon cœur que tu es mon défenseur. Il n'existe pas de justice terrestre comparable à la tienne. Aucun avocat, aucun tribunal, aucun raisonnement humain ne peut me protéger comme toi tu le fais. Ta parole déclare dans le psaume 4, « Dans la détresse, tu m'as soulagé. Aie pitié de moi et écoute ma prière. » Et c'est sur cette vérité que je m'appuie en ce moment, car j'ai connu des instants où personne ne me comprenait, où l'on me jugeait sans savoir, où même les plus proches s'éloignaient. Mais toi, tu es resté. Tu fus mon abri au cœur du chaos. Tu m'as soulagé quand le monde ne faisait qu'ajouter du poids. Tu as essuyé mes larmes que personne n'avait vues. Et pour cela, aujourd'hui, je prie avec confiance, avec conviction, avec une foi vivante. Car dans chaque détresse, tu restes le même, mon Dieu fidèle, mon juste juge, mon défenseur éternel. Je te supplie, Père, fais encore preuve de miséricorde envers moi. Non pas parce que je le mérite, mais parce que ta compassion dépasse toutes mes fautes. Je ne viens pas devant toi avec arrogance, ni prétention, mais avec humilité. Je sais qui je suis sans toi. Je sais ce dont je suis capable lorsque j'agis selon ma propre volonté. C'est pourquoi je me prosterne devant toi, reconnaissant que toi seul peux me protéger de ce que je ne perçois même pas. Toi seul connais les intentions des cœurs. Toi seul sonde les pensées les plus profondes. Toi seul sais qui sourit en apparence, mais agit avec ruse. Toi seul vois les lieux où je serai exposé. Alors, mon Dieu, interviens en tant que défenseur. Lève ton bouclier autour de moi. Que toute injustice préparée contre moi soit annulée maintenant. Que toute parole déformée, toute accusation sans fondement, tout projet de mal soit jugé devant ton trône. Je t'en prie, Seigneur, défends ma cause. Vois ce qui est caché. Tu es un Dieu de justice. Tu ne tolères pas le mensonge. Tu ne
te tais pas face à l'oppression. Quand les hommes déforment, quand les cœurs s'endurcissent, quand la vérité est étouffée, toi tu te lèves et rends une justice parfaite. Je n'ai pas besoin de me venger. Je n'ai pas besoin de me justifier devant tous. J'ai seulement besoin de croire que tu sais tout. Ta parole dit que tu combats pour moi. Et c'est ce que je te demande ce matin. Combat pour moi. Livre les batailles que je ne peux pas gagner seul. Parle en mon nom, là où je ne peux pas. Me défendre, apaise mon cœur et empêche-moi de réagir dans la chair lorsque la provocation se présente. Que ton Saint-Esprit soit mon guide et mon frein, mon réconfort et ma force. Père, quand je me sens cerné, quand les problèmes s'accumulent dès le lever, quand mon esprit s'encombre de pensées et que mes émotions débordent, rappelle-moi que tu es mon défenseur, tu es mon secours toujours présent dans la détresse, tu es celui qui me relève quand d'autres voudraient me voir tomber, tu es celui qui rétablit l'honneur là où régnait la honte, tu es celui qui transforme chaque accusation en témoignage. Et c'est pourquoi, même sans voir encore la solution, je te loue, même sans comprendre ce qui se passe dans les coulisses de ma vie, je te glorifie. Car je sais qu'alors que je prie, tu agis. Alors que je me repose, le ciel travaille pour moi. Tandis que l'ennemi prépare des pièges, tu prépares déjà la délivrance. Seigneur, protège ma réputation, garde mon nom, défends mon intégrité. Tu connais mes intentions, mon cœur, mon histoire. Tu sais combien j'ai lutté pour rester debout, pour faire ce qui est juste, pour ne pas abandonner. C'est pourquoi je te demande, couvre-moi de ton manteau de justice. Que nulle langue mauvaise ne triomphe, que nul mensonge ne prenne racine, que nul jugement injuste ne tienne debout, et que toute tentative de me faire tomber se transforme en occasion de glorifier ton nom. Car je crois, Seigneur, que tu n'abandonnes pas ceux qui se confient en toi. Tu es un bouclier pour ceux qui marchent droit. Tu es un abri au jour de l'épreuve. Tu es un secours infaillible. Et c'est pour cela que je continue d'avancer, même fatigué, même blessé, parce que je sais que tu me défends avec puissance. Mon Dieu, je te supplie, allège maintenant mon cœur. Enlève ce poids qui m'empêche de respirer librement. Brise les chaînes invisibles qui me lient à d'anciennes douleurs. Que cette journée ne soit pas alourdie par le passé, ni par les accusations reçues. Que ce jour soit guidé par ta faveur, que ta justice brille sur moi comme le soleil du matin, et que tous voient qu'il existe un Dieu vivant qui prend soin des siens. Que ceux qui m'entourent sachent que je ne suis pas seul, qu'une main invisible me soutient, qu'un bouclier spirituel me protège, qu'une voix céleste résonne plus fort que toutes les autres. Que ta miséricorde m'enveloppe dès maintenant et m'accompagne jusqu'à la fin du jour. Et si un jour je doute, si la peur tente de m'envahir, si la douleur menace de faire taire ma foi, alors que ton Saint-Esprit me rappelle ceci. Tu m'as déjà soulagé dans d'autres détresses. Tu m'as déjà relevé. Tu m'as déjà délivré de situations qui semblaient impossibles. Alors, pourquoi douterais-je aujourd'hui? Tu es le même. Ta puissance n'a pas changé. Ta justice ne faillit jamais. Ta miséricorde ne tarit pas. Et c'est pour cela que je me repose. Je remets tout entre tes mains. Chaque pensée, chaque douleur, chaque parole blessante, chaque pression, chaque sentiment d'injustice, je te les confie et je déclare avec la foi qui me reste, tu es mon défenseur, tu es le juge fidèle, tu es celui qui me justifie. Et même si l'angoisse vient, ton réconfort est plus grand. Même si les hommes se taisent, le ciel continue de parler pour moi. Seigneur, ta parole dit dans le psaume 4, « Jusque à quand changerez-vous ma gloire en infamie ?» Et face à cette question, mon cœur s'agite, car je sais qu'il y a ceux qui, poussés par la jalousie, par la méchanceté ou l'ignorance, tentent de détruire ce que tu as édifié en moi. Ils essaient de salir ce que tu as sanctifié, de déformer ce que tu as construit. Mais aujourd'hui, je crie vers toi, ça suffit, assez, car tu es le Dieu qui ne permet pas que le mensonge triomphe sur tes enfants. Tu es celui qui élève ceux qui marchent dans la vérité. Tu es le Dieu qui fait justice face aux moqueurs, qui fait taire les comploteurs, qui renverse ceux qui témoignent faussement. Et quand les paroles empoisonnées voudront s'ancrer dans mon âme,
quand les murmures du doute chercheront à m'affaiblir, que ton esprit parle plus fort. Que ta voix me rappelle qui je suis en toi. Que je me souvienne que j'ai été mis à part, choisi, aimé, scellé pour un dessein plus grand. Que mon identité soit ancrée en Christ et non dans l'opinion des autres. Que ma foi repose sur ta parole et non sur les circonstances. Que ma force vienne d'en haut et non de la reconnaissance humaine. Car même lorsqu'on se moque de moi, tu me donnes autorité. Même lorsqu'on essaie de m'humilier, tu me revêts d'honneur. Même lorsqu'on me ridiculise, tu m'élèves devant ceux-là même qui m'ont méprisé. Seigneur, je ne veux pas être gouverné par la colère, ni permettre que mon âme devienne un champ de bataille. Car je sais que l'ennemi ne peut souvent pas m'atteindre de l'extérieur, alors il tente de m'user de l'intérieur. Il lance des flèches de provocation, rouvre des blessures, utilise des proches pour me déstabiliser. Et si je ne suis pas solidement ancré en toi, je risque de tomber. Mais je te prie maintenant, Seigneur, que ton esprit prenne le contrôle total de mes émotions, que ta paix l'emporte sur mon indignation, que ta voix couvre mes impulsions, que ta présence en moi soit plus forte que toutes les provocations extérieures. Seigneur, je comprends que ressentir la colère n'est pas un péché. Le péché, c'est de la laisser devenir rancune, vengeance, mots blessants ou gestes destructeurs. C'est pourquoi aujourd'hui, en consacrant ma journée à toi, je te consacre aussi mes émotions. Je te consacre ce que je ressens, ce que je pense, la manière dont je réagis. Que chaque mouvement de mon âme soit éclairé par ta lumière. Que je sache reconnaître les signes d'un débordement imminent, que je sois sensible aux poids qui alourdissent mon cœur, et comme le dit ta parole, que j'apprenne à sonder mon cœur sur mon lit, que je prenne l'habitude sainte de me calmer, de regarder à l'intérieur et de me demander, suis-je en paix? Est-ce que je blesse quelqu'un? Est-ce que je laisse grandir en moi quelque chose qui ne vient pas de Dieu? Père, je te demande la sagesse pour gérer les conflits qui surgiront aujourd'hui, la sagesse pour interagir avec les personnes difficiles, la sagesse pour faire face à mes propres faiblesses, car le problème ne vient pas toujours de l'extérieur. Parfois, la confusion réside en moi, et je ne veux pas projeter sur les autres ce que je dois te remettre. Je ne veux pas faire payer à ceux que j'aime ce que je devrais déposer à l'autel. C'est pourquoi, Seigneur, que mon cœur soit pur. Que mes pensées soient alignées avec ta vérité. Et même lorsque tout semblera désordonné, lorsque la provocation viendra de ceux dont je ne m'y attendais pas, lorsque l'injustice tentera de m'ébranler, que ta présence me ramène au centre. Que j'apprenne à respirer profondément, à faire taire la chair, à prier avant d'agir. Que je transforme ma colère en supplication, que je te confie tout avant de m'adresser à qui que ce soit. Que j'ai plus confiance en ta justice qu'en mes propres réactions, car tu connais toutes choses, tu vois au-delà de ce que mes yeux perçoivent, tu discernes les intentions cachées, et je le crois. Tu sais prendre soin de moi, tu sais protéger mon nom, tu sais honorer ceux qui ont choisi de marcher dans la droiture, et lorsque je me coucherai ce soir, comme le dit ta parole, que je sonde mon cœur. Que je prenne l'habitude de m'examiner avant de fermer les yeux. Je veux vivre chaque jour sans culpabilité, sans rancune, sans laisser la colère s'enraciner. C'est pourquoi, Seigneur, je te prie, purifie mon intérieur. Apprends-moi à répondre avec sagesse. Apprends-moi à vivre en paix, même au cœur des provocations. Seigneur, je ne veux pas chercher à l'extérieur ce que je ne peux trouver qu'en toi. Combien de fois ai-je couru après des objectifs, des réussites, des rêves, croyant qu'une fois atteint, je me sentirais enfin complet. Mais même après de nombreuses victoires, mon cœur ressentait encore un vide, car ce n'était pas suffisant, parce que la joie que le monde donne est passagère. Elle dépend des circonstances, elle repose sur les résultats. Elle exige que je sois toujours en réussite pour me sentir bien. Mais toi, Seigneur, tu ne fonctionnes pas ainsi. Ton amour n'est pas conditionnel. Ta joie n'est pas instable. Ta présence ne varie pas selon ma performance. Quand je suis avec toi, même si je n'ai pas tout, j'ai la paix. Même si je ne comprends pas tout, je suis soutenu.
Même si je ne conquiers pas tout, je suis comblé. Aujourd'hui, en te consacrant ma journée, je te demande ceci. Viens semer en moi cette joie qui vient d'en haut. Je ne veux pas dépendre de bonnes nouvelles pour sourire. Je ne veux pas compter sur des compliments pour me sentir valorisé. Je ne veux pas que ma paix dépende des circonstances. Je veux être si enraciné en toi que même dans le désert, je trouve une raison de te dire merci. Même au milieu des luttes, que je garde des raisons de t'adorer. Même lorsque tout semble difficile, que je ressente ta présence et que cela me suffise. Car ta joie est différente. Elle ne fait pas de bruit, mais elle est profonde. Elle n'est pas superficielle, mais authentique. Elle n'est pas éphémère, mais éternelle. Et c'est cette joie que je te demande aujourd'hui, Père. Une joie qui comble les vides. Une joie qui guérit les blessures. Une joie que les mots ne peuvent pas décrire, mais qui transforme tout de l'intérieur. Et si aujourd'hui je vis un temps d'abondance, si la récolte est là, si le blé et le vin ne manquent pas, que je ne sois pas trompé en pensant que c'est cela qui me définit, que je reste ferme, conscient que c'est ta main qui pourvoit, que c'est ta faveur qui ouvre les portes, que c'est ta bénédiction qui me soutient. Mais si, au contraire, je traverse un temps de manque, de silence, de portes closes, de larmes cachées, que je ne perde pas la paix, car ta joie dépasse toute crise, car ton soin reste fidèle, même lorsque tout semble figé, car mon identité repose en toi, et non dans mes résultats, car celui qui t'attoie a tout, même si, aux yeux du monde, il semble ne rien avoir. Seigneur, ce matin, je ne te demande pas seulement des bénédictions. Je te demande le contentement. Je te demande cette joie qui ne dépend pas des circonstances. Cette joie qui soutient au cœur de la douleur, qui console au milieu des combats, qui demeure même lorsque tout change, qui jaillit du plus profond de l'âme et que seuls ceux qui te connaissent réellement peuvent expérimenter. Merci, Père, car cette joie est déjà en train d'être déversée sur moi. Merci, car elle ne s'achète pas, elle ne se fabrique pas, elle ne se manipule pas, elle vient de toi. Et c'est pourquoi je t'adore, car même dans l'épreuve, je peux encore me réjouir. Même au cœur du chaos, je peux encore sourire. Même sans toutes les réponses, je sais que tu es avec moi, et cela me suffit. Alors que le jour se lève et que le monde s'éveille pour une nouvelle journée, je me tourne vers toi dans une totale reddition. Avant que les préoccupations du quotidien ne m'envahissent, avant que les actualités ne viennent voler ma paix, je te cherche sincèrement et je te supplie, sois ma sécurité. Le psaume 4 déclare avec puissance « Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais vivre en sécurité. » Et c'est cette vérité que je choisis de croire et de proclamer sur ma vie. Je reconnais que, bien souvent, j'ai été envahi par la peur, accablé par l'anxiété, assailli de pensées qui volaient de mon sommeil. Mais aujourd'hui, Seigneur, je me lève en proclamant « Le Seigneur est ma paix. Le Seigneur est celui qui m'offre un refuge sûr. C'est en toi que repose ma confiance. Ce ne sont ni les murs de la ville, ni les systèmes de ce monde, ni mes ressources. C'est ta présence qui m'entoure, qui me couvre, qui me garde. Que mes pieds soient affermis dans la sécurité, que mes pas ne chancellent pas. Que les dangers cachés soient déjoués avant même de s'approcher. Que tu envoies tes anges pour me cerner, me protéger à chaque départ et à chaque retour. Que nulle embuscade de l'ennemi n'ait de succès. Que toute méchanceté soit défaite. Que toute injustice soit confondue. Que toute attaque des ténèbres soit stoppée par ta lumière. Je te supplie pour une protection totale, Seigneur. Protège mon esprit contre les attaques invisibles. Protège mon corps contre la maladie, les accidents, les agressions. Protège ma famille, garde ceux que j'aime. Scelle la maison où je vis avec ta paix, celle qui surpasse toute compréhension. Je te demande, Seigneur, que même au milieu d'un monde agité, mon cœur reste en paix. Que j'apprenne à te faire confiance au point que mon âme ne se trouble plus devant les mauvaises nouvelles.
que je sache me reposer même en pleine guerre, que ma foi soit plus forte que la panique, que ma confiance soit solidement ancrée en toi comme un rocher, que je sache dormir en paix, sachant que tu veilles sur moi, que je sache me lever sereinement, certain que ta main m'accompagne, que le bruit des menaces ne couvre pas ta douce voix qui me rassure. Je suis avec toi, ne crains rien, je suis ton Dieu. Et si aujourd'hui il y a des menaces invisibles, des pièges dissimulés, des décisions à risque, délivre-moi, Seigneur. Ne permets pas que je tombe par distraction. Donne-moi du discernement, de la sagesse, de la prudence, que je sache écouter ta voix avant d'agir, que je sois guidé par ta direction et non par mes impulsions, que je ne prenne pas de décision dictée par la peur, mais par la foi. Que ton esprit m'oriente dans chaque conversation, dans chaque pas, dans chaque choix, et que tout ce qui pourrait me blesser soit intercepté par ta miséricorde. Que les chemins de mort soient fermés, que les plans de l'ennemi soient annulés, que les décrets du mal soient brisés. Et je prie aussi pour ceux qui n'arrivent pas à dormir, pour ceux qui passent leurs nuits éveillés, dominés par l'anxiété, la peur, l'insécurité, la tourmente. Pour ceux dont l'âme est en guerre constante, que ta paix les atteigne, Seigneur, qu'ils découvrent ce que c'est que de se coucher et de dormir en paix, qu'ils comprennent que le vrai repos ne vient que lorsqu'on remet tout entre tes mains, que chaque personne écoutant cette prière maintenant même au cœur de l'agitation se sent accueillie, entourée par ton amour, fortifiée par tes promesses, que ta paix envahisse les cœurs et les foyers. Que ta présence soit ressentie de manière claire et puissante. Aujourd'hui, Seigneur, je ne te demande pas seulement de me délivrer du mal, je te demande de me rendre fort, que j'apprenne à te faire confiance, même quand les menaces persistent, que je marche avec assurance, même lorsque tout vacille autour de moi, que j'ai la certitude que ma vie est entre tes mains, et personne ne pourra m'en arracher. Que cette conviction m'accompagne dans chaque tâche, chaque réunion, chaque pas. Que la paix qui vient de toi soit mon bouclier contre la panique, contre le désordre, contre les attaques de l'ennemi. Et qu'à la fin de cette journée, lorsque je me coucherai à nouveau, je puisse dire « Le Seigneur m'a gardé. Le Seigneur a été fidèle. Le Seigneur a été avec moi. Et je te rends grâce pour cette sécurité qui ne dépend pas des circonstances. Pour ce repos qui ne s'explique pas, mais se vit. Merci d'être mon protecteur, mon bouclier, mon refuge. Merci d'être celui qui veille sur moi pendant mon sommeil et qui me réveille avec espérance. Merci, car mon avenir n'est pas livré au hasard, mais il est fermement entre tes mains. Merci, car même sans savoir ce que cette journée me réserve, je sais avec certitude qui marche avec moi, et cela me suffit.